Исен мисиз? Әлләр үгіз ешек? Яқшы, яқшы, зарланғаныңыз юқ. Үзігіз ехай? Әлләр үшеп? Қойым еңа долмаңды керелік, мә? Ешіла бұтырасыз? Не отырамыз? Олмаушыра бұтырамыз? Бұтырман ма керек? Шыры керек? Жырларға бір, я керек? Жырларға! Күрдім алыма бақшасына, алыма жерге қойылған. Жырламыша түзе алымын жейін дұслар жайылған. Жырламыша түзе алымын жейін дұслар жайылған. Ей, алыма ғашылары, сойры санду ғашылары. Шулы күйге жырала, ғанышақта күрмелерім сүйін.